Trump päästis Iraani režiimi vastu põrguvalla pärast seda, kui USA väed peatasid tühja naftatankeri Omaani lahes keset Iraani sadamate mereblokaadi. Ja nad tormasid 2 Ameerika sõjaväelasel appi pärast Apache helikopteri allakukkumist Hormuzi väina lähedal. Sellel teisipäeval 2026. aasta 9. juunil jõudis kriis Lähis-Idas otsustavasse punkti, sest Washington näitas korraga 2 asja. Laual ütles Trump, et kokkulepe Iraaniga võib selguda mõne päevaga. Mere peal ei lasknud Ameerika väejuhatus ühelgi laeval blokaadist läbi murda ega edasi liikuda, nagu poleks sellel tagajärgi. Õhus muutus Apache allakukkumine koheseks sõjaliseks häireks, kuid meeskond päästeti umbes 2 tunniga ja nende seisund oli stabiilne. Samal ajal jätkas Iisrael. Hezbollah Liibanonis rünnates teatas Netanyahu, et ei aktsepteeri rünnakuid Liibanoni territooriumilt ning Iraan püüab pidurdada läbirääkimisi, nõudes varade vabastamist. Külmutatud varade vabastamist, vältides samal ajal tuumateema otsest käsitlemist. Just seal saab Trumpi survejõudu juurde. Ta kasutab blokaadi, diplomaatiaid, mereväge, Pärsia lahe liitlasi ja ranget kontrolli, et takistada Teheranil aja võitmist, piirkonna ähvardamist ja väljapressimise müümist kui läbirääkimist. Mis muutus Hormuzis? Miks Iraan kaotas positsiooni? Kuidas Trump püüab survet kokkuleppeks muuta? Ma räägin sulle sellest kohe kõigest. Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on iga päev selliseid videoid. Peamine sündmus toimus Omaani lahes, maailma ühe kõige tundlikuma meretee lähedal. Ameerika Ühendriikide keskväejuhatuse andmetel üritas tühja lastiga naftatanker murda blokaadi ja suunduda Iraani sadamasse. Ameerika väed peatasid laeva pärast läbipääsukatset ja säilitasid kontrolli piirkonna mereliikluse üle. Alates blokaadi algusest 13. aprillil teatas keskväe juhatus, et 134 laeva on ümber suunatud, 42 humanitaarlaevale on antud luba läbipääsuks ja 7 laeva, mis ei allunud korraldustele, on peatatud. Operatsioon ei olnud üksikjuhtum. See on osa otsesest survest Iraani režiimile, et avada Hormuzi väin, vähendada ohtu Ameerika Ühendriikide piirkondlikele liitlastele ja liikuda kontrollitava läbirääkimise suunas. Trump tahab tugevat dokumenti, kuid sõnum merel näitab, et dokument ei sünni nõrkuse tõttu. Iraani režiim teab, et Hormuz ei ole lihtsalt laevatee, vaid see on majanduslik, sõjaline ja poliitiline hoob. Kui Teheran kasutab seda marsruuti survevahendina, siis survevahend vastab. See marsruut on kontrollpunkt. Blokaad tekitab kurnatust, mida Iraan kõige rohkem üritab varjata. Seiskunud laevast saab selle surve sümbol. See ei olnud tegevus sõdade laiendamiseks ilma suunata. See oli vastus rikkumise takistamiseks ja selgeks tegemiseks, et Ameerika kord merel jääb kehtima seni, kuni tegelikku kokkulepet pole saavutatud. Teine tõsine sündmus järgnes kohe pärast seda. Ameerika Ühendriikide armee Apache helikopteri allakukkumisega Omaani ranniku lähedal Hormuzi väina lähistel asuvates vetes. Pardal oli 2 meeskonna liiget. Nad päästeti umbes 2 tunni jooksul ohutult ja nende seisund oli stabiilne. Juhtumi põhjus on endiselt uurimisel. Praeguseks käsitlevad Ameerika võimud juhtumit ettevaatlikult, sest pole veel selge, kas tegemist oli mehaanilise rikke, vaenlase tule või mõne muu põhjusega. Trump ütles, et piloodid olid terved ja et keegi ei saanud vigastada. See nõrgendas võimalikku Iraani propagandat, sest allakukkumist oleks võinud kasutada Ameerika haavatavuse märgina, kuid kiire päästeoperatsioon näitas vastupidist. Isegi piirkondliku pingete all suutsid Ameerika Ühendriigid meeskonna üles leida, sõjaväelased veest välja tuua ja takistada, et juhtumist saaks inimlik või poliitiline tragöödia. See detail on oluline, sest Iraani režiim püüab iga õnnetuse, iga rünnaku ja iga ähvarduse pealt hirmu külvata. Ameerika vastus oli lihtne. Meeskonna kaitsmine, uurimise jätkamine ja surve hoidmine. Apache kukkus alla, aga sõjaline rindejoon ei langenud. Meeskond päästeti ja blokaad jätkus. Trump hoiab ka diplomaatilise rinde avatuna. Spordiürituselt naastes ütles ta, et läbirääkimised Iraaniga jätkuvad ja tal võib 1 või 2 päeva jooksul olla kokkuleppest selgem ettekujutus.
Ta pooldas allkirjastatud ja tugevat dokumenti, öeldes, et see oleks parem kui uus pommitamisvoor, sest eskalatsioon tapaks palju inimesi. Loogika on lihtne. Trump tahab sundida Teherani aktsepteerima kontrollitavaid tingimusi, ilma et režiim arvaks, et Ameerika Ühendriigid on jõu kasutamise laualt maha võtnud. J.D. Vance kinnitas seda seisukohta, öeldes, et iga kokkuleppe edu ei sõltu ainult sellest, mida iraanlased paberile panevad, vaid ka nõuete täitmisest. See on praeguse hetke võti. Ameerika Ühendriikide valitsus ei taha ainult allkirja kaamerate ees. Tahetakse tõestust, Hormuzi väina avamist, tuumaohu piiranguid ja Iraani liitlasrühmituste surve vähendamist. Vance'i sõnul, kui kokkulepe tuleb koos tegeliku kontrolliga, on see suur võit Ameerika rahvale. Probleem on selles, et Iraan üritab mängida kahel laual korraga. Ühest küljest räägitakse läbirääkimistest, teisest küljest ütlevad Iraani ametnikud, et Ameerika Ühendriikidel pole piisavalt head tahet ja nõuavad külmutatud varade vabastamist. Samuti on vastumeelsus rääkida otse uraani rikastamisest ja tuumateemadest. See suurendab kahtlust, kes tegelikult Teheranis võimu omab. Välisminister ütleb üht, poliitilise süsteemi liikmed räägivad teist ja lõpuks läheb otsus režiimi tuumikuni. Just seal paneb Trump surve peale. Läbirääkimised ei toimu ainult Washingtoni ja Teherani vahel. Laheäärsed riigid, nagu Saudi Araabia ja Katar, arvestatakse samuti, sest nad on Iraani ohu eesliinil. Iraanil on endiselt droonid, keskmaa-raketid ja võime avaldada survet mereteedele. Surve avaldamine Iisraelile on samuti osa sellest mängust. Trump rääkis pärast rünnakute vahetust Iisraeli ja Iraani vahel Benjamin Netanyahuga ning palus Iisraelil hoiduda suuremast vastulöögist, et mitte rikkuda kokkuleppe võimalust. Netanyahu nõustus tol hetkel hoiduma otsesest vastasseisust Iraaniga, kuid tegi selgeks, et Iisrael ei aktsepteeri Hezbollahi rünnakuid Liibanonist. See erinevus on oluline. Trump püüab takistada suuremat sõda Iraaniga, samal ajal kui Iisrael jätkab Hezbollahi ründamist, kui näeb ohte Liibanoni territooriumilt. Liibanonis püsib olukord pingeline. Iisrael alustas uusi rünnakuid Türose vastu, Lõuna-Liibanonis pärast evakuatsioonikäsklusi. Iisraeli valitsus süüdistab Iraani liitlast Hezbollahi tsiviilalade kasutamises varjumiseks ja tegutsemiseks. Sõda piiril ei ole peatunud isegi pärast relvarahu katseid. Trumpi arvates on see rinne ohtlik, sest Iraan võib kasutada Hezbollahi Iisraeli provotseerimiseks ja seejärel esineda läbirääkimistel ohvrina. Netanyahu reageeris jõuliselt, sest Hezbollah püüdis kehtestada uue reegli, rünnata Iisraeli Liibanonist ja loota, et Iisrael ei vasta. Iisraeli peaminister ütles, et seda ei aktsepteerita. Sõnum on karm, kuid lihtne. Kui Hezbollah avab tule, vastab Iisrael samaga. Ja selles punktis kaotab Iraan oma narratiivse kaitse, sest tema piirkondlik liitlane aitab kriisi elus hoida just siis, kui Teheran püüab näida mõistlikuna, et saada järeleandmisi. Sisemine surve Iraanis kasvab samuti. On teateid piiratud protestidest, mis on seotud hariduspoliitikaga ning tsiviilisikute seas valitseb hirm režiimi repressioonide tõttu. Isegi kui protestid ei ole suured, näitavad need, et blokaad ja väline kriis mõjutavad sisekeskkonda. Režiim sõltub jõukuvandist. Samuti käib narratiivide võitlus. Iraan püüab öelda, et nad ei usalda Ameerika Ühendriike ja vajavad edasiliikumiseks varade vabastamist. Washington vastab, et see vabastamine ei tule enne konkreetseid samme. Režiim tahab kõigepealt raha. Trump tahab kõigepealt käitumist. See erinevus seletab, miks kokkulepet pole veel saavutatud, isegi kui on märke edasiminekust. Apache allakukkumine suurendab pinget, kuid ei muuda kriisi keskpunkti. Uurimine näitab, kas tegemist oli vea, rünnaku või mõne muu teguriga. Samal ajal on meeskonna päästmine juba muutunud osaks Ameerika vastusest. Sõnum on, et Ameerika Ühendriigid suudavad tegutseda ohtlikus keskkonnas, tuua oma sõdurid tagasi ja jätkata missiooni. Ameerika avalikkuse jaoks on see oluline. Keegi ei taha lõputut sõda. Aga samuti ei taha keegi näha, et Teheran kontrollib Hormuzi väina väljapressimise teel. Donald Trump üritab Iraani režiimile valikut peale suruda. Naftatankeri rivist väljalülitamine Omaani lahes näitas, et see korraldus ei ole sümboolne. Apache meeskonna päästmine näitas, et Ameerika Ühendriigid tegutsevad endiselt riskide all.
ja surve Netanyahu peale näitas, et Trump tahab kontrollida eskalatsiooni, ilma et ta annaks piirkonda Iraani mängu kätte. Just selles ummikus ongi kriis praegu. Trump hoiab kokkuleppe pliiatsit, kuid hoiab ka kätt surve peal, mis pani Teherani uuesti läbirääkimiste laua taha tulema. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid on videokirjelduses. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi rohkem kaasatud Milson Alvese kogukonda.